Buenos días compañeros, amigos, colegas y mecánicos de domingo. Estamos aquí ahora con un Ford Fiesta, un 2004, el cual trae un chillido muy molesto en las ruedas traseras. Así que vamos a quitar las ruedas para revisar las balatas. Muy probablemente las vamos a tener que reemplazar. Así que eso es lo que toca para este día. Balatas traseras de un Ford Fiesta 2004. Los síntomas, como ya dijimos, son un chillido muy molesto. Al momento de pisar nosotros el freno, entonces empieza a oírse un ruido en la parte trasera del carro. Cuando le soltamos al freno, el chillido se deja de oír. Si le pisamos muy fuerte, no se oye. Pero si empezamos a pisar muy despacito o apenas empezamos a marcar el pie en el pedal, entonces se empieza a oír un chillido, como si fuera una lámina que se está oyendo. Por eso precisamente ese es un síntoma de que la balata puede estar dañada o hay algún problema en las balatas. Así que lo primero que vamos a hacer es aflojar la llanta. Vamos a aflojar la rueda, aflojamos aquí. Si ustedes pueden de una vez, quiten la tapa de aquí, aflojen la tuerca que se encuentra aquí en medio. Después vamos a subir el carro, vamos a poner unas torres para mayor seguridad. Y entonces ahora sí, quitamos todos los birlos para quitar la rueda y quitamos la tuerca central para poder quitar el tambor. Cosa que ya hicimos de este lado. Ya levantamos con nuestro gato. Y tenemos una torre de este lado y otra torre de aquel lado para mayor seguridad. Quitamos la llanta. Quitamos las 4 tuercas, en nuestro caso, con un dado de 3/4. Y luego quitamos la tuerca central, en nuestro caso, con un dado de 1 a 1/8. Después de que ya quitamos, llegamos a las balatas. Y por este lado, podemos notar que la balata se ve muy entera. Pareciera que no es el problema. Pero al momento de tocar aquí la balata, se siente que está muy partida. Se siente que está muy dañada ya el material de la balata. No está desgastada, pero el material sí parece estar muy dañado. Aquí al tacto lo podemos notar. Por lo tanto, de todos modos vamos a reemplazar estas balatas. Y por lo que nos dice el cliente, tiene mucho con estas balatas, así que muy probablemente ya están dañadas. Así que para descartar, vamos a cambiarlas de una vez. Por aquí ya se ve un poco de cuarteadura. Y por acá abajo, tal vez no se note mucho en la cámara, pero por aquí ya tiene también mucha cuarteadura. Lo mismo de este lado. Ya se ve que está muy dañado por la parte de aquí. Así que de todos modos vamos a cambiarlas. Vamos a quitar la rueda de aquel lado, también para llegar a la balata y revisarla también a ver cómo está. Las de este otro lado se encuentran en la misma condición. No tienen mucho desgaste, o prácticamente no tienen nada de desgaste. Pero ya se ven algo dañadas. Así que vamos a proceder a cambiarlas. Vamos a revisar muy bien cómo está el acomodo de los resortes, para poder regresarlo a como lo tenemos. Revisamos también un poco del ajuste. Si no quieren batallar, también pueden tomarle una foto a cómo está el acomodo, dónde viene enganchado cada uno de los resortes, cómo viene agarrado el ajustador y el resorte también del ajustador. Por aquí viene este otro resorte, por aquí, aquí, y el freno de mano. Todo esto hay que revisarlo, todo esto hay que tener cuidado de cómo va para dejarlo en la misma posición. Por aquí tenemos un poco de desgaste de la pasta. Y también se sienten muy lisas. Bueno, entonces vamos a proceder a quitar todos los resortes. Vamos a quitar el resorte de aquí. Vamos a quitarle ajuste para no batallar y que se nos sea más fácil. Por aquí, girando esta rueda dentada, el ajuste lo va perdiendo y esta parte ya queda suelta. Entonces ahora, con un desarmador o unas pinzas, vamos a botar el resorte de aquí y vamos a botar los seguros de aquí. Lo mismo del otro lado. Quitamos ajuste, quitamos los seguros, quitamos los resortes y con eso van a salir las balatas. Primero botamos los seguros de aquí.
con las pinzas, botamos con las otras pinzas, también con las pinzas, botamos este otro. Ya lo botamos, nos sale disparado la cazuelita, aquí la tenemos. Recuerden que ya le quitamos todo el ajuste. Con el desarmador levantamos un poco la balata y ya sale de este lado. Quitamos el resorte, ya salió el resorte, lo dejamos donde no nos estorbe. La otra balata la brincamos y aquí ya está todo el juego. Por aquí torcemos un poco y sale el ajustador. Movemos un poco, sale el resorte y sale el otro resorte. Quitamos el resorte de aquí, nos fijamos muy bien cómo iba. Por acá movemos aquí el ajustador y ya salió. Esta laminita aquí viene engargolada, esta aquí se va a quedar. Este otro nada más agarra con el freno de mano, giramos un poco, sale por aquí y ya con eso salió. Y por aquí podemos ver cómo están las balatas. Ahora sí, aquí ya les puedo mostrar cómo está la pasta. Todo esto de aquí lo vamos a limpiar. Limpiamos, le quitamos toda esta tierra, aprovechamos para quitar todo esto. Hay unos que aprovechan y también lo pintan. Nosotros nada más lo vamos a limpiar. Y lo mismo vamos a hacer del otro lado. Una vez que ya terminemos y ya una vez que ya tengamos las 4 balatas, entonces vamos a ir a comprarlas. Tenemos que llevarnos las 2 porque en nuestro caso nos las van a pedir a cambio. Si ustedes tienen las balatas nuevas, entonces conforme van quitando, pueden ir armando. Si ya tuviéramos las balatas nuevas, si ya tuviéramos las balatas que vamos a usar, entonces solo limpiamos y vamos armando todo esto sin necesidad de desarmar el otro lado, para que en caso de que se les olvide cómo va un resorte, puedan ir a fijarse en el otro lado. Pero nosotros sí vamos a quitar los 2 lados de las ruedas. Entonces nos pasamos al otro lado y hacemos lo mismo. Ya desarmamos, limpiamos y armamos las balatas nuevas de este lado, del lado del piloto. Estas son las balatas que vamos a usar. Como dijimos, estas son a cambio. Llevamos las balatas viejas, las dejamos y a cambio nos dan estas balatas. De esa forma ellos vuelven a usar lo que es toda esta parte metálica, toda la zapata, y solamente cambian la pasta. Eso nos implica un costo mucho menor a que si nos vendieran todo el juego de pasta y zapata, la parte metálica de aquí. El juego nuevo de balatas podría estar oscilando como en 400 o 500 pesos, dependiendo la marca. Y de esta forma, a cambio, el costo baja mucho. Porque, por ejemplo, el juego de balatas a cambio a nosotros nos costó 112 pesos. 112 pesos fue el costo de las balatas para el Ford Fiesta 2004. Y aquí tenemos la balata del otro lado. Esta todavía no la armamos. Aquí pueden ver cómo se encuentra la pasta y cómo se encuentra la balata. Esta también es a cambio. Limpian la parte metálica, todo esto de aquí, y solo le ponen pasta nueva. Y estas son las que estamos utilizando. Estas de aquí van a ser para el otro lado, porque esa es la que todavía no armamos. Esto que ya lo tenemos armado, vamos a revisar nuevamente todos los resortes, que si hayan entrado en sus líneas, lo de aquí, lo de acá, que si haya entrado bien, el seguro de aquí, el otro seguro o clavo de aquí, por este otro lado el resorte,
y el freno de mano también tuvo que haber entrado bien. Revisamos y todo está en orden. Todavía no tienen nada de ajuste, no se lo hemos puesto. Hasta que pongamos el tambor vamos a revisar si le falta ajuste. Si necesitamos un poco, lo quitamos y giramos el dentado de aquí para que se vaya abriendo y vaya ajustando. Otra vez ponemos el tambor, revisamos manualmente y en cuanto nos guste cómo está el apriete, entonces ahí lo dejamos y ahora sí ponemos su tuerca de este lado. Por aquí ya terminamos. Ahora vamos del otro lado a empezar a armar todo como lo hicimos aquí. Por aquí también ya lo tenemos todo limpiado y lo limpiamos solamente con agua. Si usamos otro solvente podemos llegar a dañar lo que son las gomas de aquí, o lo que quede podría dañarnos también la pasta. Por eso solo usamos agua, porque es fácil, es más rápido, no nos daña nada y quita muy bien todo lo que es el líquido de frenos. Toda la tierra también nos la quita muy bien, así que lo mejor es utilizar agua común. Vamos a poner entonces las balatas de este lado. Esta balata, la que tiene el seguro aquí, acomodamos aquí su respirador, acomodamos aquí su ajustador. El ajustador va a entrar por aquí y la otra patita va a agarrar aquí. Precisamente va a entrar de esta forma. Eso es para que aquí detenga y nos detenga de este lado el ajustador. Va a quedar así. Después el otro resorte, este, va a entrar justo aquí y así va a quedar. Mientras esta otra vamos a meter el freno de mano. Regresamos un poco el resorte, lo metemos por aquí y lo giramos para que caiga en esta parte. Lo acomodamos así, lo giramos y ahí agarró. Y así queda. Y así ya queda. Hay quienes les gusta ponerle un alambre o algo aquí para que lo sujete, pero con esto es suficiente. Después ponemos su seguro. El clavito lo pasamos por aquí atrás y lo pasamos por la balata. Ahí está. Después ponemos su resorte. Lo vamos a acomodar y ponemos su cazuela. La cazuela trae una zanja de este lado. Por aquí deja entrar, la metemos, giramos y así se va a detener. Listo, ahí está puesta. Si batallan mucho o no pueden regresarlo bien, usen las pinzas para poder aventarlo y acomodarlo. Todavía esto va a estar muy flojo. Todavía es normal porque cuando pongamos los resortes se va a agarrar bien. Lo que sigue es la otra balata. Los ganchitos estos los vamos a meter en este punto donde los quitamos. Y el ajustador también lo vamos a acomodar en la misma posición que tenía, con esta pata mirando hacia adelante. Va a quedar justo en esta posición, porque si vemos de este lado, la patita que está aquí, la pata que está aquí del freno de mano queda más salida que el cuerpo de la balata. Por eso este tiene que estar de esta forma, para que esta parte de aquí pegue en el freno de mano y esta otra parte de aquí pegue en la balata. Vamos a acomodar los resortes de esta forma. Ahí va un resorte.
Ahí ponemos el otro resorte, giramos el ajustador así y lo metemos en su lugar, de esta forma. Ahí entró y lo metemos acá y listo, ahí ya quedó. Nuevamente va su clavo, lo ponemos por acá, atraviesa la balata, ponemos su resorte y ponemos su cazuela. Y ahí está listo, ya está todo puesto. Nos falta el resorte de aquí, pero este lo vamos a brincar para este lado para que no batallemos al momento de jalar el resorte. O sea, de esta forma, así y así, y ponemos el resorte aquí y aquí. Después regresamos. Se pueden ayudar de un desarmador si no quieren batallar. Jalan y entra, y el otro igual, jalan y entra. Checamos un poco, revisamos nuevamente que todo sí haya entrado bien y hacemos lo mismo que de aquel lado. Ponemos el tambor, revisamos si tiene mucho juego, le damos ajuste y así lo vamos a hacer hasta que nos guste cómo está el apriete. Si queda muy flojo, el freno de mano y el pedal van a quedar muy abajo. Si lo dejamos con mucho ajuste, va a quedar frenado y se va a hacer muy pesado, y el pedal también va a quedar muy arriba. Pero esto solo va a ser a gusto de cada quien. Y así terminamos el armado de las balatas. Vamos a revisar nada más esa parte, darle el ajuste y le vamos a regresar su rueda. Si se preguntan, todo el ruido que estuvo escuchándose es maestro Juanelo, que está de este lado limpiando la caja del Jetta. Tenemos el otro video precisamente también en grabación del proceso de la caja del Jetta, pero eso lo veremos después. Ahorita seguimos nosotros en la parte de las balatas del Fiesta. ¿Algún mensaje, maestro? Ninguno. Vino Quintana, eso tenía que pasar. Bueno, vamos a dejar aquí al maestro que siga haciéndole al vivo mientras nosotros seguimos chambeando. Ya regresamos su rueda, bajamos el carro, apretamos todas las tuercas de la llanta y apretamos también la tuerca central. Ya nada más nos falta su tapa y habremos terminado. Lo mismo hicimos del otro lado. Revisamos el freno de mano, que sí esté agarrando. Revisamos el pedal, que sí se esté sintiendo. Y ya nada más nos va a faltar una prueba de campo para confirmar que sí esté frenando bien y que ya no se escuche ese molesto chillido. Pero ese es el proceso que se sigue para poder cambiar las balatas traseras de un Ford Fiesta 2004. Así que nosotros hasta aquí vamos a dejar este video. Si tienes alguna duda o comentario, escríbenos en la parte de abajo y con todo gusto lo revisamos y a la brevedad te contestamos. También queremos pedir tu ayuda para que compartas este video, le des un like o te suscribas, ya que eso nos ayuda muchísimo para continuar, ya que este canal existe gracias a nuestro principal colaborador y colaboradora, usted. Hasta la próxima. Bye. Mientras por aquí anda maestro Juanelo haciéndole al vivo.